Romains chapitre 13, Romatɔ ƒe agbalẽ ta 13. Versets 12 à 14. Tso kpukpui 12 yi ɖe 40lia dzi. Un bon conseil de la Bible pour tous ceux qui veulent vraiment célébrer la belle Pâque. Eya nye nuxlɔ̃menya nyui ɖe tso Biblia me na ame yiwo katã wodi vevie be yewoaɖu Easter alo ŋutitoto ŋkeke nyui ƒe azã. Suivez attentivement. Ya ta mikplɔ nuxexlẽa ɖo nyui ɖe. Romains chapitre 13, du 12e au 14e verset. La nuit est avancée, le jour approche. Dépouillons-nous donc des œuvres des ténèbres et revêtons les armes de la lumière. Marchons honnêtement, comme en plein jour, loin des excès de l'ivrognerie, de la luxure et de l'impudicité, des querelles et des jalousies. Mais revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ et n'ayez point soin de la chair pour en satisfaire les convoitises. Merci. Amen. Amen. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 13 tso kpukpui 12lia va se ɖe 40lia dzi. Zã la va yi vɔ. La nuit est avancée. Eye ŋu le kekem. Le jour vient. Azɔ la mine míade viviti me dɔwɔwɔwo ɖa. Dépouillons-nous des œuvres infructueuses des ténèbres. Eye míaɖo kekeli ƒe aʋawɔnuwo. Et revêtons-nous des armes de la lumière. Mine míazɔ nyuie ab nyuie abe ale si dze le ŋkeke me Il ene. dit: marchons honnêtement comme en plein jour. Menye le aglotutuwo kple ahamumuwo, menye le hasiwɔwɔ kple hadzedzewo, menye le dzrewɔwɔ kple ŋuʋaʋã me o. Il a cité un certain nombre de péchés. Hafi miɖo Aƒetɔ Yesu Kristo boŋ. Il dit: mais plutôt revêtez-vous de Christ. Eye miga. Revêtez-vous de Christ. Eye migana beléle na ŋutilã nazu nudzodzrowo yomenɔnɔ o. Il dit: ne vous souciez pas de la chair pour en satisfaire les convoitises. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur. Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. Ce matin, Ŋdeke ya. Dieu veut nous amener à une interpellation. Mawu di bena yeakplɔ mí va yɔyɔ ɖe gbɔ. C'est la sanctification. Eyae nye kɔkɔenyenye. Qui est un aspect important dans notre salut. Yi ke nye ɖoƒe veve ɖe le míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ me. Le chrétien a besoin de tous les jours dans sa vie à se sanctifier. Kristotɔ la gbe sia gbe le eƒe agbe me la, ehiã bena wòatsɔ eɖokui tsɔ ƒo ɖe kɔkɔenyenye me. Pourquoi? Nu ka ta? Deux choses. Nu ve tae. D'abord, nous sommes dans un monde de péché. Míele nuvɔ̃ ƒe xexe me. Et la Bible dit, le péché nous enveloppe si facilement. Eye Biblia le gbɔgblɔm bena nuvɔ̃ la eƒoa asa na mí bɔbɔe ɖe. Tu marches à droite, il y a le péché là-bas. Kasia ebe yeazɔ yi ɖe ɖusi me la, nuvɔ̃ le Devant teƒe toi, ma. il y a le péché. Le ŋkɔ na wò la, nuvɔ̃ le À fi ta ma. gauche, tu trouves encore le péché. Eye le wò mia dzi hã, nuvɔ̃ ƒoa asa na wò. Aujourd'hui, Egbe la, ce ne sont plus les hommes qui vont vers les femmes. Menye ŋutsuwoe va yina ɖe nyɔnuwo diƒe o. C'est les femmes même qui, avec des techniques, essayent de séduire les hommes. Vɔ nyɔnuwo ŋutɔe tsɔna woƒe aɖaŋuwo tsɔ va blena ŋutsuawo. Et elles veulent même venir dans l'église avec ce genre de comportement. Eye wova ɖoe gɔ̃ hã bena yewoage ɖe tsɔtsiwo me kpakple nɔnɔme agbenɔnɔ yawo. Pendant que vous, vous êtes devant en train de prêcher, Le yi me ke miawo mi le ŋkɔ hele gbeƒã ɖem Mawu ƒe nya la, elles ont leur mini-jupe là, avec les jambes bien écarquillées. Wodo woƒe e, jupe e, miniwo eye woke woƒe atawo me da ɖi. Alléluia. Amen. Qu'est-ce que tu veux démontrer à l'église et au pasteur? Nu ka yedi bena yeatsɔ fia le tsɔtsia alo nebe yeava ɖe fia pastor o? Praise the Lord. Hallelujah. Alléluia. Amen. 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 Alléluia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Mais tu les vois dans des églises. Nakpɔ. Srɔ̃tɔwo le tsɔtsiwo me. Elles savent bien que les gens sont mariés. Wonya nyui ɖe be amea esrɔ̃tɔ Mais ye. Elles veulent rentrer aussi dans ce même foyer. Vɔ woƒe didie nye bena yewo hã yewoage ɖe srɔ̃ɖeƒe ma me. Elles ne sont pas venues pour se convertir. Menye ɖewo va dzimetrɔƒe ye o le. Leur intention, c'est comment faire pour briser les foyers. Vɔ woƒe susu koe nye be leke mawɔ kaka ne srɔ̃ɖeƒe ya wòagbã o. Si vous êtes venus comme ça ici, là, Nenye be wò ya nu ma tae ne va teƒe ya. Repentez-vous Trɔ le wo dzi. Avant qu'il ne soit trop tard. Hafi ne game ne yi do wòatrɔ Alléluia. Le wo dzi me. Ils sont des garçons qui viennent dans des églises, Wonye ɖekakpuiwo va tsɔtsixɔwo me. Pas pour adorer avec leur cœur, Menye ɖewo va kple woƒe dzi bena yewoava subɔ o. Mais c'est pour voir quelle jeune fille est encore belle que je peux encore tirer vers moi. Vɔ ɖewo va bena yewoava kpɔ be tsɔtsia me ɖe tugbedzevi kae dze tugbe bena yeable va ye ɖokui gbɔ o. Ils ne peuvent séduire que les sœurs naïves et ignorantes. Nɔvinyɔnu yiwo ke womedze nunya o yiwo ke nye abunetɔwoa woawo koe wòate ŋu able Parce que aƒo. celles-là aussi, il suffit qu'on leur donne quelques deux miettes de billets là. Et puis, elles suivent touka, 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 comme un bouc qu'on a délié quelque part. Labe nɔvinyɔnu yawo hã woawo hã ɖeko woatsɔ akpe ve ɖe alo gavi ɖe ko tsɔ ble wo koa woawo hã le yi me ke wozu numanyalawo ta wokplɔna nenem ƒe ameawo ɖo abe egbɔ̃wo nene. Ils sont pleins dans les églises. Wo sɔgbɔ le tsɔtsiawo me. Ceux qui ne sont pas venus pour croire en Dieu, Ame ɖewo yiwo ke menye ɖewo va bena yewoava xɔ Mawu dzi se ye o. Mais qui attendent qu'on prie pour eux comme si la prière était magie pour trouver beaucoup d'argent. Wole te nɔm kpɔm ko be wone do gbe ɖa ɖe yewo ta koa ne ga yewoakpɔ ga yewoakpɔ tsi Ils sont ega ne pleins sugbɔ dans abe les ɖe églises. gbedodo ɖa magique ye. Ils sont pleins dans les églises. Wo sɔgbɔ nenema le tsɔtsiwo be ɖe tsɔtsiwo me. Ceux qui sont venus pour changer les choses de façon à leur propre gré. Ame ɖewo yiwo ke wova tsɔtsiwo me bena yewoatrɔ nuwo woanɔ abe le yi ke yewoa yewo dzi nene. Ils sont pleins dans les églises. Wo sɔgbɔ le tsɔtsixɔwo Ceux me. Qui ne disent pas la vérité. La Ame yiwo vérité. Ke womete gblɔna nyateƒe o womete tona nyateƒe o. Et il ne peut pas finir une phrase sans placer un Eye ou deux nene mensonges. Nene ƒe ame yawoa ne wole nu ƒom na woa enya yiwo katã wola gblɔ na woa alakpa ɖe la nɔ afi ɖe ne Et godo. quand tu les attrapes dans leurs mensonges, Ke ne eva lé wo le woƒe alakpadada ils vont te mea dire: non, je blaguais seulement. Non. wogbɔ gblɔ na wo be o ɖoko yewo le fefe wɔm kple Quelle wo kpɔ ɖa. Blague. Fefe ka wɔwɔe ma. Repentez-vous. Mitrɔ le miaƒe dziwo me. Alléluia. Amen. La Bible dit, Biblia gblɔ be lorsque les temps seront presque à leur terme, nenye be ɣeyiɣiawo ava ɖo woƒe nuwuwu les gbɔa gens ne diront pas la vérité. Amewo mele dza to nyateƒe o. Les gens auront de la peine à écouter le vrai message. Amewo la ela nye nu sesẽ na wo be wo ne gblɔ Mawu nya nyateƒetɔ na Et yewo. quand nous prêchons de ces messages-là, les gens sont nerveux, aigris contre nous. Eye ne le Mawu nya yawo tɔgbi gblɔm la evena dɔme na amewo eye wodoa dziku ɖe mia Je ŋuti. M'en fous si tu es aigri contre moi. Mekam nenye be edo dziku ɖe ŋutinye o. L'essentiel, c'est que Dieu soit avec moi. Eyi ke le veve ɖe koa enye bena Mawu ya nenɔ kpakplim. Et si tu aimes vraiment Dieu, Eye nenye be elɔ̃ Mawu et nyateƒetɔa si tu veux aller au ciel, alo edzi bena yeayi ɖe dziƒo la tu vas aimer ce message. Ele na wo be nalɔ̃ Mawu nya ya. La Bible dit, Biblia be le temps est avancé. Ɣeyiɣia eva yi vɔ. La nuit est suffisamment avancée. Ezã le dodo. C'est-à-dire le temps où nous avons pratiqué le péché est révolu. Egɔme nye bena ɣeyiɣi yiwo katã míenɔ agbe le nu vɔ̃ me la eva yi vɔ. Il dit: le jour vient. Ebe eŋu le kekem. Ça veut dire quoi? Zã va yi Tu egɔme veux nye be leke o. célébrer la Pâque du Seigneur? Edi bena yeaɖu aƒetɔ la ƒe ŋutitoto ŋkeke nyuia. Sanctifie-toi. Wɔ wò ɖokuiwò Abandonne le kɔkɔe. péché. Ɖasi le nu vɔ̃ ƒe Laisse agbe ŋuti. l'immoralité. Ɖasi le makɔmakɔnyenye Abandonne ŋuti. le désordre. Eye na ɖasi le agbe baɖabaɖa ŋuti. Purifie ton cœur. Na wò dzi nanɔ kɔkɔe Il ɖe. N'est pas trop tard pour toi. Ɣeyiɣi meyi ɖo o haɖe o. Même aujourd'hui. Fifi la Si egbe tu hã. Prends la décision de le faire, Ne ewɔ tiatia bena yeawɔe la. Dieu t'entourera de son bras d'amour. Mawu la tsɔ eƒe lɔlɔ̃ ƒe asi akpla kɔ na wò. Il dit: dépouillez-vous des œuvres infructueuses des ténèbres. Ebena mi ɖe asi le viviti me ƒe nu gbegblẽwo katã ŋuti. C'est-à-dire ce que tu faisais mal hier, prends la décision de l'abandonner. Yi gɔme nye bena enu yi ne kpɔ be ewɔna yi ke menyo tsɔ va yi o la wɔ tiatia be yeaɖe asi le ŋuti. Amen. Amen. Le christianisme n'est pas une religion, mais c'est une vie. Et une vie de tous les jours. Kristotɔ ƒe agbea alo kristotɔ nyenye la menye gbe sia gbe ƒe agbenɔnɔ ye wònye, menye tsɔtsi dede ye wònye o. C'est-à-dire, moi aussi, je vais appartenir à une église. Yi gɔme nye bena nye hã manɔ tsɔtsi aɖe me. Qu'on me Manɔ tsɔtsi ɖe reconnaisse yim. Dans le registre de l'église comme membre. Nye hã madze agbagba mava na ŋkɔ le tsɔtsi ɖe ƒe agbalẽ me ne woanya be nye hã tsɔtsi ma ye me yina. Ce n'est pas ce qui est nécessaire. Menye ya ye le veve ɖe o. Ça aussi, c'est important, certes. Ye hã nyo ye wòhiã. Mais ce qui est plus important, Vɔ eyi ke le veve ɖe tsɔ wua. C'est que depuis le ciel, Eye nye bena tso dziƒo que kea. Dieu te voit sur la terre comme sa propriété. Mawu ne kpɔ wò le anyigba dzi bena ye tɔ ye nenye. Et tout comme Job, Abe Yob nenea. Que Dieu puisse se glorifier en toi. Bena Mawu ate ŋu akpɔ ŋudzedze le ŋuti o. Parce que ta vie est une odeur agréable qui monte vers lui. Labe wò agbe la azu ʋeʋẽ lili yi ke aʋena yina ɖe eyama gbɔ. Abandonnez les œuvres des ténèbres. Mi da asi le viviti me ƒe dɔwɔwɔwo ŋuti. Dieu vous voit partout. Mawu le mia kpɔm le teƒe Dieu ɖe vous sia regarde ɖe. à tout bas, tout endroit. Afi sia afi yi ke mi le la, Mawu le mia kpɔm. Aimez le bien Mi lɔ̃ nu nyui. Et haïssez le mal. Eye mi lé fu vɔ̃ Ce wɔwɔ. n'est pas parce que quelqu'un a fait du mal contre toi que toi aussi tu vas faire mal. Menye be ame aɖe wɔ vɔ̃ ɖe ŋuti o, ya ta wò hã eɖo la ɖoe teƒe nɛ o. Dans Romains chapitre 12, verset 21, la Bible dit ceci. Romatɔ ƒe agbalẽ ta 12 kpukpui 21, Biblia gblɔ be. Ne te laisse pas dominer par le mal. Mais, Mègana nu vɔ̃ɖi naɖu dziwò o. Mais surmonte le mal par le bien. Vɔ ɖu nu vɔ̃ɖi dzi kpakple nu nyui wɔwɔ. Alléluia. Amen. Ne te laisse pas dominer par le mal. Mègada asi nu vɔ̃ɖi naɖu dzi o. Il a fait mal contre toi. Ewɔ vɔ̃ ɖe ŋuti o. Toi, ne réponds pas à ce mal-là. Mègaɖo eŋuti nɛ o. Fais-lui du bien. Wɔ nyui nɛ. La Bible dit, Biblia et be c'est Jésus qui a parlé, Yesu eƒo nu gblɔe. Que quand tu réponds au mal par le bien, Ne eɖo vɔ̃ teƒe kpakple nyui wɔwɔ la. Tu es en train d'amasser des chardons ardents sur la tête de la personne. Ekema ele dzoka xɔ xɔxɔ yiwo ke xɔ dzo la ele wo lɔm ƒoƒu ɖe eƒe ta dzi. Bien-aimé dans le Seigneur, Lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me. La Pâque est une fête juive et devenue chrétienne. Ŋutitoto ŋkeke nyui alo Easter la, Yudatɔwo ƒe azã wònye trɔ va zu Kristotɔwo ƒe azã. Sa célébration continue chez les Juifs. Eƒe ɖuɖu la, wokpɔtɔ le edzi yim le Yuda Israelviwo dome. Mais en réalité, ça n'a plus son importance aux yeux de l'Éternel. Vɔ le Mawu ƒe ŋkume le Israelviwo tɔa ɖuɖu me la, asixɔxɔ ɖeke megale esi le Yehowa Ce qui est ŋkume o. important aux yeux de l'Éternel, Vɔ eyi va le veve ɖe le Yehowa ƒe ŋkume c'est azɔ. la Pâque célébrée dans la personne de Jésus. Eyae nye Easter yi ke woɖuna le Yesu ƒe amenyenyea me. Et c'est une Pâque permanente dans notre vie. Eye wònye Easter yi ke woɖuna gbe sia sia gbegbe le míaƒe agbewo me. Les dispositions en matière de préparation de la Pâque de l'Ancien Testament demeurent les mêmes dispositions dans le Nouveau Testament. Ke ɖoɖo yiwo katã nɔ Easter ƒe ɖuɖu alo ŋutitoto lẽvia ƒe ŋkeke nyui ɖuɖu ŋuti le nubabla xoxoa me la, nenema ke ɖoɖowo gakpɔtɔ le pɛpɛpɛpɛ le Easter alo ŋutitoto ŋkeke nyui ƒe azã ɖuɖu le nubabla yeyea te. Tu dois te sanctifier. Ele na wò be nawɔ ɖokuiwò kɔkɔe. Le jour de la Pâque, Easter ƒe ŋkekea dzia. Si tu veux manger, tu peux manger. Tu Mais veux bébé. Tuer un animal, quoi, je ne sais. Ne ebe yeaɖu nu la, ate ŋu ɖu nu. Tout ce que tu Ne veux ebe tuer, tu yeawu peux le alẽvi alo enyi la, ate ŋu awui. Nye C'est menya pas o. mauvais. Megbegblẽ o. C'est bien même. Enyo hã. Mais ce qui est important, Vɔ nu yi anɔ veve ce ɖe qui wua. est très important, Enu yi ke anɔ veve ɖe wua. C'est que le Seigneur trouve ton cœur pur. Eye nye bena Aƒetɔa ne kpɔ wò dzi le ŋkeke ma dzi be ele kɔkɔe. C'est que le Seigneur te trouve sanctifié pour lui. Aƒetɔ ne kpɔ wò bena ele kɔkɔe ɖe na ye. Alléluia. Amen. Je ne peux pas comprendre Nye mate ŋu asusui ase que des gens egɔme. Disent avoir donné leur cœur à Jésus Be amewo ate ŋu agblɔ be yewo tsɔ yewoƒe dziwo tsɔ na Yesu. Et se retrouvent encore chez les féticheurs. Evɔ natrɔ Chez va les féticheurs. kpɔ woyi ɖe bokɔnɔwo gbɔ alo nuwɔƒewo. Tu vas recevoir quoi là-bas? Fifia ne. Ne yi fi ma, nu ka wodza na wo? Nu kae da exɔ? Tu vas trouver quoi dedans? Nu kae le dza kpɔ tso Ils nɔnɔmea vont me? t'ajouter démon sur démon. Gbɔgbɔ vɔ̃ ko la gbugbɔ trɔ lɔ kɔ ɖo Malheur sur malheur. Eye fiƒode dzɔgbevɔ̃e ɖe dzɔgbevɔ̃e dzi ko Et ta wodza vie ne tsɔ na sera wo. jamais arrangée. Eye agbewo mate ŋu aɖo ta gbeɖe o ɖe. Abandonne ces vies-là Da asi le agbe ma et ŋuti. reviens au Seigneur. Eye nàtrɔ va Yesu Le gbɔ. Seigneur est prêt à t'accueillir. Aƒetɔa sɔ gbe bena yeagbugbɔ trɔ xɔ na wo. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔa ne yra. Levons-nous, nous allons prier. Míatsi tsitre ado gbe ɖa.